Navîn. Îro em vê derê cih dikirin ew jî tiştên derdora me gerek em ê daha bêtir zêdetir diyarlî bin. Hinek cih em ê mevzî vê derê xwe amade kin ji bo hazirtiyê xwe şer bikin. Tamam? Tamam. Dervîn na termalê me heye. Termal biroş nabe. Na nabe roş. Taybet wa cisran nehêlî be ku kes nêz bibe. Tamam? Ev rê jî lazim e tedbîrê xwe xweş jê bigirin. Ev cihekî stratejîk e. Ew cih jî xweş pir stratejîk e. Lazim e wisa kontrola me ser gund, ser navçeyê pir xweş hebe. Pişt me gundî ne. Ji bo ku em gundî ne zerar negihînê, ji bo gundî zerar me negirin. Tam rê Tilibrakê ye. Tamam. Pişt vê tam Tilibrak tê. Tamam. Ew gund niha ew gund jî me girtiye. Tamam. Ew gund jî me rê girtiye. Şerê ku hatiye kirin vê demên dawî yanî şerê me aslında şerekî demdirêj e bû 14 sal em di nava şerekî de ne. Şerê ku li Sûriyê hatî kirin şerekî yanî di alî awayî de hate kirin. Di milê zîhnî de, di milê êrîşkirinê de, milê kuştin de, milê çanda, milê ziman de, milê ku biratiya gelan ji hevdê qut bikin. Yanî vî şeklî hat çêkirin. Lê wekî gelên Kurd di Rojavayê de me jî cihê xwe girtibû ku bi salan hatibû tê de hatibû jiyankirin yanî netewekî Kurd bû. Lê kesekî mafê Kurda heta niha nedabûn yekî. Lê bi navê ku bi saya ku parastinê bi fikra Serok Apo ku ji nû de Kurd xwe nûjen kir, xwe ava kir bû ku me got Kurd tenê na di nav netewa Sûriyê giştî de Kurd tenê na biratiya gelan ku giştî bi hev re jiyan bikirana. Li ser wî esasî hat çêkirin lê ema roja îro em meyze dikin êrîşekî pir mezin li ser netewa demokratîk tevayî heye û dibêjin demên dawî jî ev êrîşa hatî kirin êrîşekî pir bizanebûn û êrîşekî komplo bû êrîşekî ku bi tunekirina di giştî hêzan giştî gelan û taybet netewa demokratîk û taybet di nava Sûriyê de gelê Kurd û Ereb ku ji hevdu parçe bikin. Ew hate kirin û dibêjin em ser ketine lê em ew ser neketine. Ev rastiya ke ber ku netew demokratîk tenê ne gelê Ereb tê de ne, hemû gel tê de hene. Hemû netew tê cî xwe girtine û bi hezaran tê de xwîna xwe dane. Yanî em nikarin vê înkar bikin. Lê ema bi ser neketine ev rastiya ke. Û em jî heta heta nuqta xwe ya dawî jî em gelê xwe biparêzine, netewa demokratîk biparêzine û taybet jin biparêzine. Ber ku bi rastî jî yanî ev kesên ku Mirtezeqa wekî dibêjin pere hatine dayîn êrîşî ser gelê Kurd dikin lê bi wan bê ku mexabin yanî ew jî bi xwe zaten ketine tirba ku kolane bi xwe ketinêkî ye. Yanî bê biratiya gela jiyan nikare jiyan were kirin. Ev rastiya ke. Ev wana zaten hatine xapandin zaten ew wana jî wî dîsa jî wekî gotina aşiqa celadê xwe bine. Celadê wana çawa ku dixwazin biratiya gela tune bikin zaten wana jî tune dikin. Ev rastiya ke. Yanî wê wê çi ji wa hêzana derkeve hêzên tarî. Hêzên taybet ji bo jin. Ê ku ava dike jin e, ê ku parastinê dike jin e ama êrîşê jin dikin dest pê ke wê çi ji wana re bike. Yanî ez ne bawer im ku tiştekî baş û qencî ji bo wana bike. Lê bi xwe li xwe kirine. Yanî çawa dibêjî aşiqa celadê xwe însan aşiqa celadê xwe bê çi celadê wî bikuje ye. Yanî tiştekî ne rast e û taybet jî di netewa demokratîk de yanî wekî bi nêrandina min ez dibêjim bin ketine. Yanî êdî bi dawî bûne ev rastiya ke. Lê biratiya gelê heta heta dawî jî heta ev fikira hebe heta ku ku Şervanekî YPJ jî hebe ji wî were parastin e. Madem eva sîlaha rakirî em ê ji bo hemû parastina mirovahî tevahî bikin ne gelê Kurd rast e. Em gelê Kurd in lê heta dawî jî em ê netewa demokratîk biparêzin. Yanî şerê dawî jî rastî şerekî yanî komkujî bû. Şerekî hebûn û tunebûnê şerê rûmetê bû. Yanî xistin ku di navê yanî vê êrîşê de gelê Kurd taybet bi tune bikin. Erê şexsê Rojava de Lê ema giştî Kurdistanê giştî Kurda tune bikin ema ser neketin. Lê gelê me hemû çek rakirin. Ber ku yanî tunebûna ji zarok da da kala da pîra da her kes bû. Ê mecbûr em em çekê rabikin. Ema rastî jî hestekî pir cuda me de çêbû. Yanî kalên mezin, pîrên mezin, dayikên me emrê wan mezin temenê wan 70 80 salî hemî çek rakirin. Ji bo çi? Ber ku bi rastî jî wekî gulek çawa istirîkê xwe xwe diparêzê ev jî rastiya wê wisa ye. Mecbûr ku bû bû hebûna xwe em em berdewam bikin. Bi rastî jî her kesî gelê me re kir. Yanî dibêjin şerê gelê şorişgerî rastî şerê gelê şorişgerî di va dema dawî de berê jî xwe ber yani berê jî xwe îspat kiribû. Ama rastî jî va şerên dawî jî şerekî pir pir bêhempa hat kirin lê gel jî em rastî spasiyê gelê xwe dikin. Yanî rastî jî pir em bandor bûn. Yanî me dît ku bayik dayik û bavê me li kêleka me û zarokên biçûk ku dibêjin em ê heta heta dawî welatê xwe parêz rastî jî hestekî cuda bû û em dîsa jî banga mirovahî tevahî dikin yanî dinya çima hemî kor e. Taybet ji bo bo gelan çima kor e yanî. Yanî hîro li ser gelê Kurd tê kirin hemû gelan tê kirin ne tenê gelê Kurd tenê. Û giştî giştî di taybet Rojhilata Navîn de hermî êrîş heye. Lê ji bo jî ez bangaziyê wan dikim bo ku xwedî li li Rojava derbikevin, xwedî li gelê Kurd derbikevin. Berê ku Sûriyê de hat kirin rastî jî êrîşa mezin ser jin bû tê kirin. Bi salan ev tişta tê kirin. Yanî bi bi her care bi navî hêzekî tarî her hêzekî xerab ku êrîşî jin taybet tê kirin. Di nav va şerê de jî rastî jî ê ku pir hate perçiqandin, hate tunekirin, bi hemî êrîşî re rûbirû ma jin bû jî. Em jî wekî hêzên parastina jin YPJ yanî salên ku temenê wê 13 sal çêbûn 2013 de YPJ ku rastî jî yanî fermî hat avakirin ji bo ku parastina jinê Kurd lê ji bo hemû taybet Sûrî jinê Sûrî giştî bû. Li êrişekî pir mezin taybet ser jin tê çêkirin. Di kîjan şera de bê dest davêjin jinê, di kîjan şera de bê cenazeyê hevalê me şehîd dilîzin, kîjan şera de bê êrişekî mezin tê çêkirin. Zîhniyetekî hişmendiyên qirêj ku me qebûl nake. Lê ema em heta heta dawî ji xwe bidin qebûlkirin û va demê dawî ji dema hevpeymana hate çêkirin rastî jî yanî mecbûr man qebûl bikin. Ber çima? Ber ku ku ne YPJ bê zaten giştî nikare bi ser bikevin. Ev heqîqetek e. Ber ku hêza herî mezin hêza jin e. Ne jin be zaten êdin nikarin ew bikin. Bi hezaran salan şer tê kirin. Yanî şerekî çawa ye şerekî tunekirinê. Ema ê me em ji bo çi dikin? Em bo rûmetê dikin, ji bo axê dikin, ji bo welat dikin. Ji bo ku aştî em şer dikin. Ne ji bo tanekirinê em şer dikin. Ji bo aştî em şer dikin. Wê carê dirûn hat vê derê me dirûnek vir xist. Vê silahê. Me du dirûn pê xistin. Yek wê milî yek wê tawî gundî. Wî roj jî du motor hatin va min na me ew motor jî me li wan jî xist. Me paş de vegeran çunkê tilebrakê bû. Hatibû wan milan. هو يعني شلون هي حرب ديمقراطية عن جد شلون يعني لأنه يعني كتير شفنا صعوبات من هالناحية كياباجي كمان كتير شفنا يعني صعوبات من هالناحية إنه الأمة الديمقراطية ما صارت أو مثلا صار في بين العرب والكرد صار في مشاكل مثلا. فنحن كعرب كب يعني كرفيقة عربية ياباجي كمان ما قبلت هذا الشيء، وأنا كمان ما يعني ما ما أتقبل هذا الشيء كمان. وليش؟ لأنه نحن اليوم كلياتنا أمة أمة واحدة مثلا، كلياتنا على نفس الأرض، على نفس التراب عم نعيش. لهذا الشيء نحن يعني هذا الشيء ما ينقبل إنه العربي والكردي لحال، أو مثلا ما ينقبل، أو مثلا مثلا لازم العربي يكون لحال والكردي يكون لحال. هذا الشيء عن جد ما ينقبل. لهذا الشيء نحن ما يعني نحن كيابجة من هاي الناحية نحن قاومنا كتير، وما حبينا زاد إنه يعني نفس الشيء نساوي مثل البقية اللي سووها إنه العربي لحال والكردي لحال. لهيك يعني إذا لازم تصير الأمة الديمقراطية لازم نكون عن جد واحد، لازم نكون إيد واحدة، لأنه الظلم اللي عم يصير مو بس على على الكراد عم بيصير، عم بيصير على العرب وعلى الكرد مثلا. رغم إنه حتى شيء مثلا فاتت ببعض القرى ببعض المدينات، أما لسه المجتمع اللي هنيك عم يعاني من الفقر، لسه كمان عم يعاني من كل النواحي. فلهيك يعني بفوتة حتى شيء على القرية وعلى المدن كمان ما كان الحل، يعني لسه في مشاكل لقدام عم تتقدم. ونحن من هاي الناحية، من هاي الناحية عن جد قاومنا وما تقبلنا هذا الشيء. وأنا كمان لحد الأخير راح أقاوم إنه مثلا أقدر أكون على الأمة الديمقراطية، أسس حالي على الأمة الديمقراطية كمان. وكمان جي من ناحية مثلا المرأة إنه ما تقبلت. من ناحية هذا الشيء هذا الشيء ما كان ينقبل عن جد. نحن كمرأة اليوم عايشين مشان مشان نقاوم، مشان نحارب، مشان نحمي أرضنا، مشان نحمي بلدنا، مشان نحمي مثلا الأجيال اللي اللي بعدنا كمان. لهيك نحن ما تقبلنا هذا الشيء، وبرغم انه بس مثلا المرأة ما انقبلت وما انقبلت، لا نحن ما سكتنا عن هذا الموضوع، قاومنا لحتى انقبلنا، ورح نضلنا نقاوم كمان. اي ذهنية بتجي على خط المرأة انه هي مو صح، نحن ما نتقبل كمرأة، ما نتقبل هذا الشيء. وكمان يعني الشيء اكثر شيء مثلا فرحني هو وقفة المجتمع العربي والكردي كمان مع بعض، مقاومتهم من الأم، من الأب، من الطفل، مطالبة بالحرية، مطالبة بالأمة الديمقراطية، مطالبة مثلا بالتحرر، بالحرية. عن جد هذا الشيء خلانا إنه نقوى أكثر، نوقف على رجلينا أكثر، نقدر أكثر كمان نشتغل نحن كيبجي ويبجي كمان. لهذا الشيء يعني نحن بنقول للمجتمع عن جد يعني إذا يعني بهاي الطريقة بيداوموا ويوقفوا معنا ويوقفوا بين اليابجي واليابجي، أكيد نحن رح نقوى أكثر، رح يصير عنا أيدي التعاون، رح نصير أمة واحدة، رح يصير الأمة الديمقراطية كمان رح تتأسس من جديد. يعني لهذا الشيء بقول لكل الرفاق والمجتمع كمان بالنصر.